Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saatnya kita balik kanan. Ya. Oke, kita balik kanan. Habis dari acara bir ya. Habis menghadiri anniversary Ranking Bir dari klub bir. Saatnya kita balik kanan. Ini mic gua basah, jelas nggak suaranya ya? Semoga aja jelas ya. Gua lama nggak ngevlog nih coy ya. Lama banget kayaknya nggak ngevlog. Ada hampir sebulan kayaknya ada. Karena sibuk banget. Ada apa ini? Kita skip dulu ya, nanti lanjut lagi. Oke, kita lanjut lagi. Ini setelannya kebasahan ya. Setelan karbu kebasahan. Jadi bawahannya agak sedikit ngeberbet. Ini basah banget ya kayaknya ya. Cuacanya mendung dari tadi pagi. Semoga aja nggak hujan sampai rumah nanti. Soalnya tadi pas berangkat mau gua vlog tapi hujan, jadi nggak jadi ngevlog. Aduh, karena hujan. Dan ini semoga aja aman lah ya, nggak ada hujan. Ini putaran bawahnya boros banget kayaknya, terlalu banjir. Tapi buat putaran atasnya enak nih.
itu tadi pintu mobilnya kebuka, jadi dikasih tahu sama member yang depan, karena emang bahaya sih. Kalau nggak ada orang sih masih mending, tapi kalau ada orang kan biasanya pada nyindir ke pintu tuh, takutan pas nyindir bablas pintunya. Anjay. Ini motor enak buat kebut-kebutan ya, putaran bawahnya agak ngebrebet, terlalu boros kayaknya. Hajar bos. Anjay, anjay. Ini di RPM 4 sampai 6.000 ini ngeberbet banget. Libas semua, cuk. Ini kayaknya gua perlu nyeting karbu lagi deh. Setelannya belum pas bawahannya ini, masih kurang. Pak minta ganti MJPJ nya. Apa naik? Sona. Anjir, putar bawahnya nggak enak banget sumpah. Nggak bisa langsung naik. Udah lama nih gak ranking barbar kayak gini nih. Banjir, banjir. Nyiprat semua. Ya wis, yang belakang mah kotor semua. Parah, parah. Anjay, anjay. Kopling gua molor, cuk. Parah. Koplingnya molor. Terabas
kita jalan gym. Ini kamera gua kena itu enggak ya, kotoran, kena cipratan semua. Satu member tempat kosnya di situ karena dia kerja deket sini, jadi dia minggir duluan karena yang lainnya sama lokasinya berdempetan. Wah, ketinggalan gua nih. Santai-santai, jalannya rame, santai. Ada anak kecil, jangan ngegas dulu, kasihan. Takutnya bangun tidur. Takut lagi tidur nanti bangun lagi. Anjay. Ini motor gua di RPM 4000 sampai 6000 tuh berebut banget. Anjing, kopeng gua molor. Astagfirullah, kasar amat ngomongnya. Waktunya tinggal 6 menit lagi. Memori gua penuh, coy. Tinggal tersisa 6 menit. Mudah-mudahan 6 menit sampai rumah. Tapi kalau sendirian pasti sampai rumah. Nggak tahu gimana bawanya, tapi yang penting sampai rumah gitu. Tapi janganlah, tetap hati-hati. Yang lainnya udah jauh amat. Ayo dong Mas Pelet, digas dong. Kita ketinggalan. Wah, ini nggak enak amat kopling gua. Nungguin ternyata.
Ya kawan. Ini suara knalpot gue masih kalah kenceng coy sama motor Mas Bejot nih. Yang ini nih. Lewat dulu Pak, silahkan. Ini boringnya gue ganti lagi ya motor gue ya. Ini sekarang gue pakai OS 150. Proses 150 boring JP2. Kemarin gua nyoba yang itu overboss, nggak enak banget. Padahal udah porting tapi nggak enak. Ya emang begitu sih overboss tuh. Boringnya kurang nyaman di bawahnya. Nggak bisa lari kencang. Mentok cuma di 120. Tapi kalau ini belum gua coba sih, belum gua coba top speednya, nggak tahu sampai berapa. Wow. Hampir saja Pak tak melihat-lihat kau. Asal motong jalur ya, nggak lihat kiri kanan. Nih mak nih, sennya ke kanan, beloknya ke kiri nih. Ngeri, larinya ngeri. Beneran dah ngeri. Baru 100 sih. Ngeri. Oke, ini udah mau habis memorinya. Oke, saya akhiri aja. Ntar masih ada 1 menit ternyata. Tanggung, habisin sekalian. Oke, gua akhiri aja di sini videonya karena memorinya tidak memungkinkan. Nanti kapan-kapan gua vlog lagi. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.